Tiger Cement. Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Noklak District te 500 Public Organization, 500 Students Union aro 500 Menu Hoikam pra 500 bosti laga naam pra janai dishe ki tai khan Eastern Nagaland People's Organization laga Chenmoho resolution kune state aro central elections khan te part nalobole mon banai kena ase, itu te khara kuri thakibole yakin dilai kena koishe ki itu faisla tu March 30 laga joint meeting te loishe. Tai khan ENPO ke thanks janaishe. Frontier Nagaland Territory laga demand te dignity, honesty aro accountability pra age loi ja nimite. Kintu koishe ki juti itu Chenmoho resolution chulabole fail hoile 500 bosti pra Khiamniungan Tribal Council aro ENPO pra resolution lua ekta te bi cooperate nakuribo koishe. Olop din agete Nagaland Police pra Assam Police khan logote mili kena Sonitpur pra drug trafficker ekjon Bahar Uddin koa ke dhuria opor police pra update dishe ki Bahar Uddin tu North East te ekta dangor narcotic drug trafficker ase aro bishi bhag Dimapur pra tai laga kam chulai thakishe. Tai laga supply chain tu Manipur te link khan ase aro downward sale link tu Nagaland aro Assam te thakia koishe. Tai laga khilaf Nagaland aro country laga alag jaga khan te ganja aro sunflower heroin traffic kuria nimite cases bishi ase koishe. Tai ke dhuria pichete Nagaland Police pra Dimapur laga jaga alag alag te talashi loishe, kute documents, bank laga papers, passbooks, SIM cards aro mobile handsets khan dhurishe. Etia tak investigation jai thakile 6 to 10 months bitor te Bahar Uddin pra 800 laga opor sunflower laga soap cases kini kena traffic kuri dishe koishe. Manipur pra supply kuria manu khan logote pra. Tai ganja business te 1995 pra ase koishe. Police pra manu khan ke bi traffickers khan laga opor jankari pa khan share kuri dibi koi kena request kuri ase. Janai dibo ki Bahar Uddin ke dhuria logote alag duita manu ke bi Dimapur aro Imphal pra dhurishe. Mon Axis Bank laga employee missing hua case te Nagaland Police laga team inquiry nimite kuribole Jorhat Police logote coordinate kuri kena Jorhat Railway Police Station te jaishe. Hoilebi railway station laga CCTV 2023 September moina pra biya hoi kena thakia nimite Nagaland Police khan tate pra eku footages jama kuribole naparia jani paishe. Kintu railway platform te thakia local vendors khan ke huda hudi kuria homoi tai khan pra Lina Chopi ke platform te dikhia jani paishe. Moi khan laga reporter Deep Saikia logote pra detail report sabo. As we know, 30 March te kuntu Mon Axis Bank laga ekta chokri kun 29 years laga thakise, tai missing thakise aru Hornbill TV la viewers khan ke latest update, jeneka moikhan Jorhat pora live footage dekhai ase, Jorhat Nagaland Police laga ekta team ahi kene Jorhat te CCTV footage check kuribole Jorhat station te pahunchi kene ase. But ekta afsos pora moikhan kotha aji etia update di ase apni khan ke, Jorhat station laga kuntu CCTV September mohina pora, information hisab te moikhan ekta khobor pa tu September mohina pora CCTV tu yate beya thakise. Etia rati 10 baji hoise, Nagaland Police laga team aru Hornbill TV etia bi present ase aru local reporter, media persons khan bi moikhan logote connect hobo. Aji Nagaland hobi, Assam hobi, North East hobi, everywhere, Jorhat hobi, Dimapur hobi, Guwahati hobi, etu khan North East laga corridor koi aru ekta economic hub koi. But yate itu apuni etia Jorhat station dikhi ase, yate pora varieties train yate pora jai, besibhag train Morani pora jai, but apuni yate kiba ekta incident hoile you always insecure. Aru even moikhan Jorhat police logote bi kotha koa time te Jorhat police pora bi etu koise ki age te bi duita tinta case te yate CCTV footage yate takhan collect kuribole para nai. Ekta afsos laga kotha, etia bi Hornbill TV laga team aru Nagaland police laga team CCTV footage tu technically etu recover kuribole para nai. Yate CCTV ase hoile bi record tu online Kolkata pora hoi aru higher authority Kolkata khan ke koa time te etia tak takhan etu response dibole para nai. Ekta eneka kotha koi ase, manu khan bi puzzle hoi ase, etu pabo ne napabo nai, ekta eneka condition ase. To etu laga opor te senior journalist kunuba yate Jorhat te ase, moi sudibo, Jorhator jitu unnoyonor phopula swarup, সকলো সময়তে যোৰহাটখন এখন আগৰণুৱা চিটি বুলি কয়, কিন্তু নিৰাপত্তাৰ ক্ষেত্ৰত যোৰহাটৰ মেইন ষ্টেচন, এতিয়া নাগালেণ্ডৰ কথা বাদেই দিয়ক, ইয়াৰে মানুহৰ নিৰাপত্তা নাই। আজি বেলেগ এখন ষ্টেটৰ পৰা এটা ঘটনাক্ৰমে নাগালেণ্ড পুলিচ ইয়াত আহিছে, যি পুতলগা অৱস্থা দেখিছে, এজন সচেতন ব্যক্তি হিচাপে আপুনি কি ক'ব? এইটো লজ্জাজনক কথা। এইটো কাৰণে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ কাষৰ নগালেণ্ডৰ ৰাজ্যৰ পৰা ইয়াত এগৰাকী যুৱতী নিৰুদ্দেশ হৈ আছে আৰু নিৰুদ্দেশ হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকে যি ৰেলৱে, যোৰহাট ষ্টেচনৰ যি ৰেলৱেৰ পৰা তেওঁলোকে তথ্য বিচাৰিছিলে যে সেই তথ্যখিনি তেওঁলোকে দিবলৈ অপাৰগ। কিয় অপাৰগ? ইয়াত CCTV footage নাই। আছে, তাৰ জাষ্ট যিটো চলিৰ ভেকো ভাওনা, যে যিটো ফোপোলা স্বৰূপ। আৰু দেখা যায় যে এতিয়া নিৰ্বাচনৰ সময়, বিভিন্ন ঘটনা সংঘটিত হ'ব পাৰে, কিন্তু এই সময়ত যদি ডাঙৰ ঘটনা এটা সংঘটিত হয়, তেতিয়া তেওঁলোকে কি দিব? আজি আমি এইটো কাৰণে লজ্জাবোধ কৰিছো যে কাষৰীয়া নাগালেণ্ডৰ পৰা তেওঁলোকে আৰক্ষী দল আহি বিয়লি 2টা বজাৰ পৰা এতিয়া মিনিমাম আপোনাৰ 10, 11, 12 ঘণ্টা হ'ল, এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে CCTV footage দিব পৰা নাই। আজি আমি আহিহে গম পালো, আমি বিভিন্ন স্থানৰ বা ৰাজ্যৰ, আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰৰ যিবোৰ CCTV সেইবোৰতো আমি কৰিয়ে আছো, যে এটা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ এটা প্ৰতিষ্ঠান বা ৰেলৱে আজি যে এনেকুৱা এটা ফোপোলা চলে, অতি লজ্জাজনক কথা। আৰু এইটো ক্ষেত্ৰত সঁচাকে ক'বলৈ গ'লে, ইয়াৰ যিটো নিৰ্বাচনী এতিয়া কালে মুখ্যমন্ত্ৰী আহিব বা অলপ দিনৰ আগতে লিচুবাৰীত যিটো গ্ৰেনেড দলিওৱা ঘটনা হৈছে, আচলতে এনেকুৱা টাউন ষ্টেচনবিলাকত, হাববিলাকত CCTV নাথাকিলে কিমান আমি সুৰক্ষিত? সেইটো হয় যে আজি কিছুদিনৰ আগত 41 চাব এৰিয়াত যিটো ঘটনা ঘটি গ'ল, তেওঁলোকৰ CCTV কেমেৰাবোৰ এক্টিভ হৈ থকাৰ কাৰণে টেৰৰিষ্টক ধৰিলে। কিন্তু এনেকুৱা যদি অনুৰূপ ঘটনা ইয়াত সংঘটিত হ'বলৈ হয়, কিন্তু অতি মানে লজ্জাজনক, মানে আপুনি নিজে কৈছে, যোৰহাটৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত আৰক্ষী বিষয়াগৰাকীক সোধা হৈছিলে, তেওঁ অপাৰগ, তেওঁলোকে CCTV footage বিচাৰে, দিবলৈ নোৱাৰে। আৰক্ষীয়েও দুবাৰ তিনিবাৰ বিচাৰে। দুবাৰ তিনিবাৰকে আহিছে, আহি পোৱা নাই। কিন্তু আপোনালোকে যেতিয়া আমাৰ যোৰহাট আৰক্ষীৰ কাষ চাব, তেওঁলোকে আপোনালোকক নিজে কৈছে যে ৰেলৱে বিভাগত আমি নিজে বিচাৰি আমি নিজে এই ফুটেজ পোৱা নাই, আজি স্বচক্ষে প্ৰমাণিত হ'ল। হয়, ধন্যবাদ। আৰু এজন সাংবাদিক মোৰ লগত আছে, যোৰহাটৰ যি স্থানীয় সাংবাদিক। আচলতে এইটো এটা চিন্তনীয় বিষয়। আজি মোৰ দৰে, আপোনাৰ দৰে সৰ্বসাধাৰণ মানুহ নিৰাপত্তা নাই। অন্য এখন ৰাজ্যৰ পৰা এটা আৰক্ষী দল আহি 2 বজাৰ পৰা 10 বাজিছে, এতিয়ালৈকে যোৰহাট ৰেলৱে পুলিচে এটা CCTV footage উলিয়াই দিব পৰা নাই। তেওঁলোকে বিভিন্ন কথা কৈছে। হয়, এটা কথা তেওঁলোকে স্বমুখে স্বীকাৰ কৰিছে, ছেপ্টেম্বৰ মাহৰ পৰা এইটো বিকল হৈ আছে আৰু তাৰ ওপৰলে বহুত সিহঁতে তেওঁলোকে এপ্লিকেশ্যন কৰিছে, কিন্তু একো এতিয়ালৈকে সুফল পোৱা নাই। এজন সচেতন নাগৰিক হিচাপে কি ক'ব? আচলতে আছে গৰু নাবাই হাল, তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা বিষয়। আচলতে যোৰহাট নিচিনা এখন শৈক্ষিক নগৰীত, যিহেতু উজনি অসমৰ কেন্দ্ৰীয় স্থল যোৰহাট ষ্টেচনত এনেধৰণৰ ঘটনাই আচলতে আমাকে লজ্জা অনুভৱ কৰিছোঁ আমি। যিহেতু নাগালেণ্ডৰ এগৰাকী যুৱতী যোৱা 26 তাৰিখৰ পৰা নিৰুদ্দেশ হৈ আছে। সেই নিৰুদ্দেশ হোৱাৰ পাছৰ পৰাই নাগালেণ্ড আৰক্ষী আৰু আমাৰ অসম আৰক্ষীৰ সহযোগত তেওঁলোকে বিভিন্ন সময়ত তদন্ত আৰম্ভ কৰিছে ইতিমধ্যে। আৰু সেই তদন্তৰ সময়তে যোৰহাট ষ্টেচনত কিছু তথ্যৰ বাবে CCTV ফুটেজৰ খাতিৰত তেওঁলোক উপস্থিত হ'লহি। কিন্তু ইয়াৰ আহি তেওঁলোকে গম পালে আচলতে আমাৰ যিহেতু মোদী চৰকাৰে, BJP চৰকাৰে ডিজিটেল ইণ্ডিয়াৰ কথা কয়, আচলতে সেই ডিজিটেল ইণ্ডিয়াত আমি আছো, আচলতে আছোহে আমি। ডিজিটেল কামখিনি কিমান হৈছে সেইখিনি চাবলগীয়া বিষয়। যিহেতু আজি এটা CCTV ফুটেজৰ কাৰণে এগৰাকী ছোৱালী এতিয়া নিৰুদ্দেশ হৈ আছে। আজি পাবলৈ ধৰক, যদি CCTV ফুটেজটো ইয়াত থাকিলে হয়, আমি অলৰেডি ছোৱালীগৰাকী যিকোনো অৱস্থাতে হওক আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হ'লোহেঁতেন। ৰেলৱে প্লেটফৰ্মত থকা লোকেল ভেণ্ডৰকো সোধোতে তেওঁলোকে ছোৱালীজনী দেখিছে বুলি, কিন্তু অথচ আমি CCTV ফুটেজটো এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। নিশ্চিতভাৱে শংকিত এইটো বিষয়। হ'বই, যিহেতু এগৰাকী বৃদ্ধাই ইতিমধ্যে ছোৱালীগৰাকীক প্ৰত্যক্ষ কৰাৰ কথা আপোনালোকৰ আগত কৈছে বা আৰু নাগালেণ্ড আৰক্ষীৰ আগত অৱগত কৰিছে। তাৰ পিছত আমাৰ ৰেলৱে বিভাগতো গোটেই বিষয়টো কোৱা হৈছে যে CCTV ফুটেজটো যদি আজি থাকিলহেঁতেন বা সঠিকভাৱে থাকিলহেঁতেন, আজি CCTV footage ঠিকেই আছে, সেইটো বগা হাতীলৈ পৰিণত হৈছে। সেইটো ধৰক কোনো ধৰণৰ কেমেৰা আছে, কেমেৰাত সঠিকভাৱে আছে, কিন্তু সেইটো কাম সম্পন্ন ৰেকৰ্ডিং নহয়। সেইটোতকৈ আৰু লজ্জাবোধ, আমি নিজেই আজি নাগালেণ্ড আৰক্ষীৰ ওচৰত আমি অসমবাসী হিচাপে আমি লজ্জাবোধ কৰিছোঁ, যোৰহাটবাসী হিচাপে লজ্জাবোধ কৰিছোঁ। এনেধৰণৰ কৰ্মকাণ্ডই কিন্তু আমাৰ ৰাজ্যখনক এক ফোপোলা স্বৰূপ দাঙি ধৰিবলৈ সক্ষম হয়। Dhanyabad Pranjal Danga. Moikhan Digital India, digital, digital koi kena etu government laga time te everywhere digitalize ase, everywhere digital transaction, digital sob formation hoi ase koise. But aji Jorhat nisina ekta railway station kuntu North East laga ekta hub ase kobo pare, usorte Mokokchung ase, Mon district ase, Zunheboto ase, Tuensang ase. Every time, various time te yate always public khan ahi thake, Naga manu hobi, dusra community laga manu bi yate hospital kam, everywhere yate ahi thake. Aji Nagaland police laga ekta team aha pichete itu kotha samne te ahise ki CCTV tu last September mohina pra yate beya hoi kene thaki ase. Itu laga written complaint, itu laga niche laga employee khan pora upor te bishi bar likhise, but no action has been taken yet. Aru itu laga afsus te aji Hornbill TV rati 10 baji yate pahunchi kene etia bhi takhan logote ki ki formalities koribo lage korise. Aru Jorhat police khan ke kotha kowa time te even Jorhat police khan pora bhi koise ki besi bhag time takhan yate case laga inquiry te ahi kene railway laga itu thik particular jaga pra CCTV footage napai. Morani ekta station ase, Morani usor te Tinsukia ekta headquarter ase, Guwahati headquarter ase. Apuni moi nisina ekta citizen aru kowa nisina ekta local vendor, itu thik ekta dukan te moikhan camera person ke moi dekhabole kobo, ekta dukan te cholai thaka vendor pora itu maiki ke itu din te ahi kene yate dikhise koise. To manu khan etia bhi ekta confuse aru puzzle te ase, tai yate thaki kene age te jaise na piche te jaise, etu laga confirmation karne CCTV footage must be essential. Etia tak Nagaland police aru takhan laga ghor manu Hornbill TV laga team logote ahi kene etia tak rukhi ase. But ekta afsus laga kotha tu digital, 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 etu Modi ji laga government te sob digital ase koi kene koi. But this kind of security system khan kiman digital ase, itu tu footage prai janise. Jorhat station te apuni etia dikhibo dangor dangor CCTV lagi ase, hoile bi CCTV tu record nohoi, aru itu tu operation tu ekta private company pura kuri ase. Tai khan ke September mohina pura niche pura ekhin itu khan complaint di ase, but no action has been taken yet. Aru etia itu kotha afsus pura Jorhat laga citizen khan etia alag state logote bi ekta afsus jatai ase, aru alag state khan police khan usorte takhan sorom lagi ase, eneka Assamese pura koise. Aru etu ekdom ekta sorom lagibole laga kotha ase. Jorhat hobi, Guwahati hobi, Dimapur hobi, Nagaland laga kuntu corridor khan ase, North East laga corridor khan ase, itu khan jaga te upcoming etia election, MP election ahi ase. Jo Assam laga CM besi bhag time te Jorhat te ate. In case in between itu time te kiba ekta hadsa hoise kole, who will be responsible? Eku clue nai police laga usorte, na RPF logote thakibo, na Assam police logote thakibo, because this kind of train station khan hobi, dusra eneka activities, illegal activities aru unsocial activities laga ekta target hobo pare koi kene moikhan besi bhag news te bi dekhe, aru eneka time te alag alag jamela hoi. Jeneka olop din age te Jorhat te ekta bomb blasting case te takhan laga CCTV bhal thaka karne itu miscreants ke detect korisile aru dhoribole parisile, but Jorhat te ekta afsos laga kotha, local vendor pra witness kuri kene itu maiki ke dikhise koise, hoile bi etia tak CCTV footage recover koribo napara karne ekta Nagaland police tu confused te ase, itu maiki yate pra jaise ne ja nai, itu laga kotha moikhan rukhi ase. Aru eneka koi kene Hornbill TV team etia Nagaland police logote 10 baji bi Jorhat station ase, aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Jorhat railway station. Etia khata break lobo, sai thakibi. घर जल प्रतिरोधक सीमेंट से नहीं बना तो पड़ेगा रोना। पानी घुसने से कंक्रीट कमजोर हो जाए। Star weather shield cement खराब मौसम में घर वेदर प्रूफ बनाए। Star weather shield जल प्रतिरोधक cement, weather proof घर। डर मत, टाइगर है ना, Black Tiger Cement. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Gorom te pet aro mon ke thanda rakhe. To ki? Moi ke khali mitha he lage. Etu healthy ase, UHT treated aro sapha bi ase. Third, etu fresh ase aro moza bi. Wow, Keventer Lassi, mitha bi, healthy bi. Keventer Lassi, mitha bi, healthy bi. डर मत, टाइगर है ना, Black Tiger Cement. Welcome back. Central Government Health Scheme, CGHS, beneficiary laga ID itia toh Ayushman Bharat Health Account ID logote link kuribole April 30 pra mandatory hoi jabo koi kena Ministry of Health and Family Welfare jonai dishe. Ministry pra koishe ki sob current beneficiaries khan CGHS laga toh ABHA ID logote link kuribole lagia toh CGHS beneficiaries khan ke digital health identification banai dibole aro digital health records karne ase. CGHS toh 1954 pra shuru hoishe. Central sorkar kam kuria pensioners aro dependent family members khan ke health care benefits dibole nimite. Itia India te 41 lakh beneficiaries opor ase. 75 cities te cover kuri kena ase. CGHS toh eligible beneficiaries four pillars of the democratic setup, legislature, judiciary, executive aro media khan ke health care needs dia laga ase. Nagaland laga Agriculture Department pra 2nd April te tai khan laga duita retire hoi thaki officers khan nimite farewell program rakhishe. Directorate of Agriculture Kohima laga conference hall pra khude Government of Nagaland Agriculture laga Secretary Shanavas C pra share kuri dishe. Retire hoi thakia duita officers thakishe, agete Additional Director thakia K Remphamo Lotha aro Agriculture Production Commissioner T Mhabemo Yanthan. Program te NBRM laga team leader Dr. Khualie Tsuro, Horticulture laga Director Miya Sashi, Joint Secretary Konthungo Lotha aro Agriculture laga Director M Ben Yanthan khan khota kurishe. Agriculture laga Advisor Mathang Yanthan bi ahikena khota kurishe. Both are from my constituency and my staunch supporters. My political friends. So I also, when Apollo 11 landed on the moon on the 20th of July 1969, that one small step for man, it is one giant leap for mankind. Thank you so much. Aro khata break lobo, sai thaki. Hello, Sia, Ikra. So good to be back. How have you both been? We are fine. How was your football camp? Was it fun? Oh, it was super fun. We played a session with Bhaichung Bhutia. That was amazing. The rest of it wasn't as much. Bhaichung Bhutia? Wow, that's amazing. And why wasn't rest of it fun? Well, mostly we were busy with practice sessions. But since it was our first trip away as senior grade, boys wanted to have fun. One evening, Leo and Veer really pressured me to pickpocket football memorabilia from the stadium. What did you do then? I had to make excuses every day to get away. It was quite hassling. I'm glad the trip is over now. Max, was it easy for you to resist peer pressure? Honestly, it was not. There were times when I thought maybe it's better to do as they say. But then I kept reminding myself that I was there to play football. I wouldn't let anything hamper my chances to make it to the state team. Focusing on what I really wanted helped. So proud of you, Max. Talking of peer pressure, I got into a little situation myself. Really? What happened? So, Leena, Soma and I had gone out for a movie. After the movie, we went to a cafe and both the girls really forced me to try a cigarette. Oh, I too faced a similar situation last month. What did you say then? Well, I resisted a lot, but then they wouldn't listen. So, finally I took one smoke. It felt horrible. I wish I knew how to get out of the situation. This is peer pressure in substance abuse, alcohol, cigarettes, and drugs. But do you know there's peer pressure in body image also? What's that? It is when friends or other people force you to look or dress in a certain way. I'm often told to dress like a girl. That's not nice. No one should decide on how we dress. What do you do to deal with this pressure? I just give importance to my likes and dislikes. After all, I know myself the best. Of course, it also helps to have lovely friends like you and Sia. Like my classmates keep telling me that Tenzing really likes me and I should go on a date with him. They keep saying it's high time I had a boyfriend. Almost everyone has one. It's not a competition. Exactly. Besides, I don't even like boys. But that's none of their business. When friends force us to engage in romantic or physical relationship, that is peer pressure in a relationship. I think it is best to be ready with strategies to combat peer pressure. And no matter what, we should stand by what we think and feel and not go with what others say. Welcome back. Road and Bridges laga Minister G Gaithoe pra aji Sumi Games aro Sports Association 15 Unit Sumi Hoho Trophy inaugurate kurishe Shokhuvi Village laga ground te. Program te khota kura homoi aye pra participants khan ke mon dikena khilibi kuishe aro Sumi khan ke alag tribes logote friendship maintain kuribole aro dusra tribe khan ke maaf kuri kena shanti ania laga tribe hobo lage koi kena janai dishe. Trophy tu Western Sumi Hoho khan pra host kuri ase. Games and Sports really chega tu ko congratulate. Akoto shi Sumi Hotemi ono agli ipo akoto suspension. Buzu ona kujido o charge no o pido dia patak tai kemu odo kivi tul yuak chop pesu agli lono odo peve buzu o health gu o society gu no kono ho no age group ipa kwa cho puno alo kelau shi turn shi püzü nungo tkhalim tishi hako kilel püzü sümshi tsaye wana lo kebiti iti mkho team iga yoko kumtsü shikim tulai. Agili discipline ye judges ain, referees ain ke panung na nung guide shnai. Ibzu within dibo embit na no bok than nagli shnai. Team kono team spirit abzu, aglim spirit abzu. To kyu to mu kyu atho ke tono to ve kemil kena game shamo kemo ile ai game ko dono tol kyo shain tom la ve kyo shain ke tol kyo ngo tom la kyo te second ke kumu kumu ke kemo no ku improvement shulai no ya kushi to lai no ya kishi bukapcha oh sincerity tom la ve game sha na no ne le ke do no ne aglim sha ke do oh sincerity omlok zishi buzi agli pao kishakak dola chi wana discipline lana wana khwai given na kiva la ye illa ye jua game ko apuno ko zano ko ohile an bu shi buzi nongo ko pe nongo pelo thu pe gyo la lo kumsa game ko pelo amlo kije shi buzi ala shi nongo tukula abu azano ko pelo alo kumsa shul pe ge bu sa ye alo ke pe ti pe ni buzi nya wana alo vi gyo ga ni ini ya ne yu colleagues ko ni ngo ya gma shi ishi last election last tenure ngo po tenure ya opposition age to kha ge to buzi shi full opposition kha buzi opposition less government shi buzi Nagami problem as lo je je nge ge mo ni ngo gi bo shikum to kha kes kama sa yu laom shi buzi sha ge la chulok to equation yu ka yu ku thulu ge na basic sa je buzi Nagami semi kubu ta sha ya kubu ta bo cholo thuku ko hakko kuma singe wono kapta nyam pela ki shivai wono record break ke kumu shim pe ke mu kapta nye sha ni kapta na ye to no no dem ko ge o ju si ke mi no so no ge una dush ke mi ga nge bi te sai pen ko ngi lo ju ku buzi kubu ta tok jolo no sai po sa. Etia karne mane sai thakbi Hornbill TV.